Azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul akk kunwi. Donc, ass-agi, il y a vraiment une nouvelle deg ccix lǧameɛ n Larebɛa n At Yiraten, ɣef tmes-nni yekkren akken di Larebɛa. Donc, teẓram, kulci yettban-d ciṭuḥ ciṭuḥ, kulci ad d-yettban. Donc, ccix lǧameɛ-agi n Larebɛa n At Yiraten isem-is Ccix Ḥmed. Ass-agi yewweḍ-d wass-ik, a Ccix Ḥmed, wa ccix Larebɛa n At Yiraten, yewwin 10 kilu n ddheb, 3 imelyaren i Ǧamal, bac ad ten-tferqem. Ǧamal-nni yemmuten akken rrxis-nni, aɛerbub-nni i d-wwin nɣan-t. Ziɣen taki txeddem les affaires, ixdem baba-s n Ǧamal-agi les affaires, baba-s n Ǧamal-agi ixdem les affaires akked Ccix Ḥmed n Larebɛa n At Yiraten akked Buyezri, 10 kilu n ddheb, u yeḍleb 10 imelyaren, iḍleb 10, acḥal? Iḍleb 10 imelyan, i waqila 10 imelyan, acu kan ad d-waliɣ. Ttuɣ. Alors, 10 kilu n ddheb, 3 imelyaren, i s-wwin i baba-s n Ǧamal-agi, Ccix Buyezri akked Ccix Ḥmed n Larebɛa n At Yiraten. A Ccix Buyezri, wa Ccix Ḥmed n Larebɛa, xedmen les affaires. Donc, asmi iɛedda en justice les 49-nni, les 49-nni condamnés à mort, llan xemsa deg-sen, rǧu ad d-awḍem akk, ad wen-d-kemmleɣ taluft. Taluft meqqret mliḥ. Llan xemsa deg-sen, les jeunes, xemsa les jeunes, déjà ulac-iten dinna, llan ar Ccix Ḥmed n Larebɛa n At Yiraten. Ulac-iten. Uqbel ad nɣen Ǧamal-agi, xemsa les jeunes-agi condamnés à mort, ulac-iten deg umkan-nni anda akken nɣan, akken teẓram, lkumisarya n Larebɛa akked lǧameɛ, lǧameɛ-nni zik d'ailleurs d l'église, mqaraben yeɛni. Donc, xemsa les jeunes-nni, ulac-iten dinna. Anda llan? Llan ar Ccix Ḥmed. Rǧut ciṭuḥ ad d-alim, ad wen-d-kemmleɣ. Rǧut. I lxaṭer n Ccix Ḥmed Larebɛa n At Yiraten, akked Buyezri, 10 kilu n ddheb. Ba, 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 ba. Anda d-tewwim 10 kilu n ddheb? Bon, imelyaren, maɛlic, imelyaren a sidi, 3 imelyaren, maɛlic. Mais 10 kilu n ddheb, a Ccix Ḥmed, ansa i k-d-kkan? Aṣḥab Larebɛa, ad d-takim neɣ mazal teṭṭsem? Ay at Micli, yaxi d abrid-nwen. Ah? Vous êtes des jumelles. Ah? Micli d Larebɛa. Vous êtes des jumeaux. D akniwen. Tɛeddiḍ i Larebɛa, truḥeḍ ar Micli, ad d-truḥeḍ i Micli, ad d-tɛeddiḍ i Larebɛa. Ainsi de suite. Ṣṣbeḥ meddi. Ihi, yenna-yi-d yiwen wawal zgelli, awal ay acki-t ay atmaten. Yenna-yak, lxir-agi, lxir, win ixeddmen lxir. Ziɣ lxir-agi, c'est vrai, jamais xemmeɣ. Ur yezwiǧ ara, célibataire. Ḥeqq Rebbi, célibataire. Am Rebbi. Yesɛa ara tameṭṭut. Xaṭi, yesɛa tameṭṭut. Rebbi, qqaren-as Rebbi. Lǧemɛa n Sariǧ, yella Rebbi, yella Rebbi. Aḥeqq Rebbi. Rebbi-agi, c'est-à-dire, d tameṭṭut n Rebbi. Maɛlic. Ma d lxir, ulac taxiret. Lxir kan i yellan. Célibataire i yella. Safi, comme lxir célibataire, donc ur yettarew ara, ur yesɛi ara arraw-is. Safi, ma txedmeḍ lxir, anwa ak-t-id-yerren? Célibataire i yella, ur yesɛi ara arraw-is ak-t-id-rren, neɣ ak-t-id-yerren netta, jamais. C'est bon. Maɛlic, lfahem ifhem, aɣyul ad iwhem. Xeẓret ay atmaten. Baba-s n Ǧamal-agi, teẓram akk, yenna-d di tilivizyu belli, yenna-t-id, d'ailleurs kupin-as umbeɛd lɣaci, sseknen-d la vidéo-nni, comme quoi, yenna-d belli wwin-t, lḥukuma i t-yewwin, d lḥukuma i t-yenɣan, c'est ce qu'il voulait dire. Ur t-id-yenni ara directement, mais indirectement. Umbeɛd, asmi d-iwweḍ, ḥḍer-d xemsa les jeunes-nni ara sɛeddin i ccṛeɛ, nnan-as les avocats, nnan-as: "A weddi, i yellan, i yellan." Yenna-yas: "Arrac-agi llan ar Ccix Ḥmed. Ulac-iten imi nɣan Ǧamal-agi." Yenna-yas: "Acu yecreḍ i la justice?" Icreḍ-asen 10 imelyaren. Fkan-as 3 milliards, rnan-as 10, 10 kilos d'or, 10 kilos n ddheb, u yerna yecreḍ i xemsa les jeunes-agi qui n'ont pas assisté, qui n'ont même pas vu la mort n uqcic-agi, puisque llan ar Ccix Ḥmed di lǧameɛ, bɣan ad d-berrḥen s umikru, tura wen-d-kemmleɣ d acu yeḍran. Ruḥen ar ccix lǧameɛ-agi, xemsa war les jeunes-agi, nnan-as: "A Ccix Ḥmed, atan wwin-d yiwen ad t-nɣen, ẓriɣ ad t-nɣen, neɣ, c'est-à-dire arrac-nni, ils ont compris l'affaire." Nnan-as: "Awd ad d-nberreḥ i lɣaci, comme quoi ur t-neqqen ara, comme quoi aqcic-agi mačči d netta i yenɣan, c'est l'État, parce que arrac-agi ḥercen, walan à peu près iberraniyen-nni, iɛerbuben akk, ittuqamen akk deg ufurgu, akk walan belli fiha inna, ils ont compris, ruḥen uzzlen bac ad d-berrḥen deg haut-parleur." Ccix lǧameɛ-nni yugi ad ẓren belli les complices. Ccix Ḥmed, Larebɛa n At Yiraten, ay arrac n Larebɛa, Ccix Ḥmed-agi, ilaq ad tqaqrem, ilaq ad tessirklim lǧameɛ-nni ad iruḥ. Parce que wagi ɣ-d-iwwin abaxix, iwwi-yaɣ-d abaxix, yettekki di l'affaire n Ǧamal, neɣ ad t-awin ad t-kundanin à mort ula d netta. Axaṭer le fait déjà yewwi 10 kilos n ddheb, netta d Ccix Buyezri, yerna 3 imelyaren, c'est-à-dire ils ont reconnu belli d nutni i t-yenɣan. C'est que ttekkin. Alors que wigi ruḥen mbeɛd, kra les avocats n warrac-agi ruḥen ar Ccix Ḥmed n Larebɛa n At Yiraten. Nnan-as: "A Ccix, ad ɣ-d-testenyiḍ lkaɣeḍ comme quoi xemsa warrac-agi llan ar ɣur-k daxel lǧameɛ, ara k-ttḥellilen, ad d-tefkeḍ haut-parleur ad d-berrḥen." Yenna-yas: "Nekk ur tt-stenyiɣ rien du tout." Ar ass-a n wussan, ara ttḥellilen, ar ass-a ttabaɛent les familles n warrac-agi, as-qqaren: "A weddi, arraw-agi-nneɣ ɣur-k i llan, daxel lǧameɛ i llan yid-k." Ce n'est qu'après nɣan aqcic-agi, donc arraw-nneɣ xḍan, yugi ad sen-d-istenyi. Ayɣer? 50-50, 3 imelyaren, 10 kilu n ddheb, rnu-yas 10 imelyaren i yeḍleb baba-s n Ǧamal-agi i Yiqbayliyen. Twalam amek tgam? Yelha wannect-agi? Yiwen uṭebṭeb am win ur tezmirem ad tqaqrem, asḥab Larebɛa. Larebɛa n At Yiraten, ilaq ad teẓrem iman-nwen amek i wen-qqaren zik. Qqaren-awen la race supérieure. Llan les Allemands, tellam kunwi. Larebɛa, asḥab Larebɛa n At Yiraten, qqaren-asen la race supérieure. La race supérieure, eh. C'était parmi les plus instruits di tmurt taqbaylit. La preuve, l'architecte de la guerre, de la révolution, c'était d mmi-s n Larebɛa n At Yiraten. Mačči ala annect-agi. Si Muḥ Umḥend u Caylellah n wansi-t. Ha? Ay Iqbayliyen, ay at Larebɛa. D ayen yelhan i wen-d-neqqar, mačči d ayen n diri. Ara wen-qqareɣ, Ccix Ḥmed-agi-nwen, ilaq ad tqaqrem, neɣ ilaq ad tewtem. D acu? Xdem la cagoule ɣef lqedd-in n baba-s, tufiḍ deg ubrid, kkat-it alamma yettraḥ, trewleḍ. Ad yerwel. Ad s-xedmen akken deux fois, trois fois, xemsa, rebɛa, ad iruḥ, ad iruḥ akkinna. 10 kilu n ddheb, 3 imelyaren, ur yeṛwa ara baba-s n Ǧamal-agi s teqsiṭ-agi. Wellah ar awen-iniɣ ar yili complice même baba-s n Ǧamal-agi, ar yili complice i leqtila n mmi-s-agi. Parce que qqaren-ak ur ɛdilen ara. Nnan-d plusieurs personnes, nnan-d ur ɛdilen ara. Jamais yeɛdel yid-s. Yerna, imi ruḥen, baba-s n Ǧamal-agi, mi ɛeddan warrac-agi en justice xemsa-agi, iruḥ icreḍ-asen lmut n mmi, ad txellṣem 10 imelyaren, ad s-qqaren a weddi, arrac-agi ulac-iten imi nɣan mmi-k. Yugi ad yesteɛref. Alors que di tilivizyu, imi iruḥ ihḍer-d comme quoi mmi wwin-t syagi, wwin-t. Ur d-yenni ara mmi iruḥ ad iɛiwen. Wwin-t. Xemmen-as un coup, wwin-t. Tura ay at Larebɛa, tura ma tebɣam ad txedmem lewqam, ccix-agi ilaq ad yafeg. U yerna d l'église tinna, mačči d lǧameɛ. Ddeɛwessu nniḍen. Xaṭer l'église tesɛa ddeɛwessu, lǧameɛ ur yesɛi ara. Ruḥ susef l'église, wellah ar tleḥḥuḍ ad txedmeḍ l'accident. Ruḥ susef lǧameɛ, wellah ar tafeḍ imelyaren deg ubrid. Wellah ar tzemreḍ ad tafeḍ 3 imelyaren. Wigi akka yewwi Ccix Buyezri-agi, netta d terbaɛt-is. 10 kilu n ddheb ziɣ i d-tjemɛem. Ur s-nesli ara 10 kilu n ddheb-agi. Nesla kan 3 imelyaren. 3 imelyaren-agi anda ten-id-tewwim? Ṣḥab Larebɛa wen-t-id-yefkan, neɣ Ǧebbar Mhenna? Ah, wi Ǧebbar Mhenna wen-t-id-yefkan, umbeɛd irumbursi-ten Ɛellawa i mmi-s. Ah, ba, ba, ba. Aḥeqq Rebbi ar tḥercem akk. I xuya, tuqmem-tt akk, tcuddem-tt akk, ruḥ fhem-itt, tura yečč Ḥmed Aberkan. Ɛellawa, tɣennaḍ i Zénith, truḥeḍ tewwiḍ tiṣurdiyin i mmi-s n Ǧebbar Mhenna, i yesserɣen, non, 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 non. Acu-tt ccɣel-agi? Ṣafi, msefhamen à l'avance, neɣ amek? Acu-tt lkarita-agi? Ay, la philosophe. Nekk ur tt-ssineɣ ara tagi, ay atmaten. Aḥeqq Rebbi ma fehmeɣ-tt. Ɛerḍeɣ, xemmeɣ, xemmeɣ, meyzeɣ, ggumaɣ ad d-afeɣ. Amek a ccix lǧameɛ, a Ccix Ḥmed? 10 kilu n ddheb i truḥeḍ tewwiḍ kečč d Buyezri akked 3 imelyaren ar uxxam n Ǧamal, acḥal i k-d-fkan a Ccix Ḥmed? Awalit kan acu yesɛa deg uxxam-is ay atmaten. Contrôlit-tt. Ad tafeḍ yella wacu anda yuɣ akk abar les affaires. Ur yi-d-qqar ara s-fken 3 imelyaren-nni. D lekdeb. Aql-i d nekkini ay atmaten. Ah, mačči d ccix. Ay d-fkeḍ 3 imelyaren. Ad d-iḍuḥ awi-as-ten i wabɛaḍ. Bla Rebbi nesɛa. Ḥaca melyar ma yewwi-t. Ar 2 imelyaren nniḍen ma fkiɣ-as-ten. Ad s-iniɣ après. Après, ad nemsefham, ad k-ten-id-fkeɣ. C'est pas possible. En plus, ansi ad d-ruḥen 3 imelyaren-nni? Ṣḥab Larebɛa-nni d-ijemɛen. Tesɛam 3 imelyaren a ṣḥab Larebɛa, alors que ixxamen-nwen rɣan, tizemrin-nwen rɣant, lmal-nwen iruḥ, tikeryas rɣant, 3 imelyaren-nni ma kenwi i t-id-ijemɛen a ṣḥab Larebɛa, ad t-tefkem i wid, 3 imelyaren ad d-rren kullec. Ad d-rren tizemrin, ad d-rren ixxamen, ad d-rren lmal, ad d-aɣen tikeryas, kra n wayen yerɣan. Ḥaca tirwiḥin-nni ur ttarran ara. Mais quand même, 3 imelyaren tzemreḍ ad tetbeɛḍ widak yerɣan, qqimen i sbiṭar armi mmuten, ad ten-tetbeɛḍ meqqar s ddwawi. Acu ssiɛqa, a ṣḥab Larebɛa? Ay at Larebɛa. Ccix Ḥmed yugi ad d-itimwanyi. Ccix Ḥmed-agi tesɛam akka di lǧameɛ-agi-nwen, yugi ad d-itimwanyi ɣef xemsa les jeunes condamnés à mort, d lɛib fell-awen. Xemsa terwiḥin ara iruḥen condamnés à mort, c'est des jeunes, ulac-iten di lmut n weqjun-nni d-wwin akken i nɣan-t nutni. Ccix Ḥmed, ruḥen ar ɣur-s xemsa-agi, netta iwala kan 10 kilu n ddheb, 3 imelyaren, ur iwala ara akk ayen nniḍen, awer d-uɣalen les jeunes-nwen. Amin a Rebbi lɛalamin. D aya i yettmenni. Amin, amin a Rebbi lɛalamin, amin, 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 amin. D aya. Ahan trebḥeḍ a ccix. Wa Ccix Ḥmed, ahan tesɛiḍ imelyaren a sidi, tesɛiḍ 10 kilu n ddheb, ur ɣ-d-tennim ara. A Ccix Buyezri, ur ɣ-d-tenniḍ ara tewwiḍ 10 kilu n ddheb. 10 kilu n ddheb, c'est beaucoup a winna. Déjà, taxatemt de rien du tout, bague, 10 kilu n ddheb, akk les Kabyles akk ad fiancin. Ad d-aɣeɣ akk les bagues de fiançailles, 10 kilos. La Kabylie kamel ad fiancé. 10 kilos n ddheb. Acḥal les bagues de fiançailles ara txedmeḍ? Acḥal les alliances, acḥal les alliances ara txedmeḍ i warrac-nneɣ ad zewǧen ɣef iman-nsen? Akk la Kabylie, les jeunes akk, ad sɛun l'alliance, ad s-iqqen i tmeṭṭut-is ad yefreḥ. 10 kilos n ddheb aṭas. Ay at leɛraḍ, anda tetteddum akka a Leqbayel? Ayen akka qqnent wallen-nwen? Ayen akka reglen imeẓẓuɣen-nwen? Ah, acuɣer? Ayen, i wacu ken-id-ifka Rebbi? I wacu? Ken-id-ifka ara Rebbi bac ad temmtem akka ken-ttkellixen. Ifka-ken-id Rebbi ar ddunit ad tɛicem, ad tilim libre, indépendant, akka tellam. Muqlet, muqlet. Kra n wayen txeddmem, kra n wayen txeddmem, tettɛawan-iken ddewla? Ken-tettɛawan ara. Ken-tettɛawan ara. Lukan d abɛaḍ deg Iqbayliyen i yemmuten i taddart n Uqjun-agi nɣan akka, ad s-fken 30 imelyaren. Ad d-fken i 129 morts-nni, ad d-fken i 315 brûlés, ha? Ad d-fken i 80 wid iblisin, ad d-fken i 2001-nni, umbeɛd syin ad nwali. Ad d-fken axi le FFS-nni. Axi le FFS, 400, 400, 400 morts. 400 tgujilin, tigeǧǧlen. 400 les familles i igeǧǧlen. Nɣan-asen irgazen-nsen. Aucun sou, aucune reconnaissance. Parce que d ddewla i ten-yenɣan, parce que d aɛraben i ten-yenɣan. Kunwi ad ken-neqqen am yeqjan. Kunwi akk ad tenɣem yiwen, ad terwi fell-awen. Ad tefkem i lǧaziya imelyaren, din Rebbi-nwen, ad ken-ḥeqren, ar tan ḥeqren-ken. Ar melmi? Bezzaf. Ayen akka? Acu ssiɛqa-agi? Ruḥu tuɣalem ula d taddart. Ma ur tt-tnitwayim ara kunwi, anda, est-ce que vous êtes indépendant neɣ xaṭi? Vous êtes indépendant, la Kabylie est indépendante. Ma yehlek tesɛam amuḍin, d nekkni i t-irefden. N wagar-aneɣ i t-nerfed. Ma yemmut wabɛaḍ, d nekkni i s-iqqazen aẓekka. Ma d tameɣra, d nekkni i s-ixeddmen i win ara izewǧen. Anda tella ddewla? Anda tella? Il est où? Il est où? Ula d l'acte de mariage ad xedmen s la race pourrie-nsen ad xedmen. S taɛrabt ad xedmen. Donc ur iṣeḥḥa ara. Amek ad aɣeɣ taqbaylit ad tmerkeḍ l'acte de mariage s taɛrabt? Amek ad mmteɣ s teqbaylit ay tmerkeḍ aẓekka-inu s taɛrabt? Wa txedmeḍ l'acte de décès s taɛrabt, alors que nekk d aqbayli. Mais jusqu'à quand tura ad takim, neɣ ad tɣeddim Rebbi-nwen? A Rabbana Islam, akka i sliɣ i Tebboune. Nniɣ-awen-t-id, zgiɣ-awen-t-id ɛawdeɣ, awen-t-id-ttɛawadeɣ, akka ttɛawaden ccyax, depuis 62, ay iheddren les mêmes paroles. A Rabbana, ما يعربكش الإسلام، الدولة اللي عربتك يا حمار. Amek Lhend ur testeɛreb ara l'islam? Amek la Turquie ur testeɛreb ara l'islam? Axi llan les Ottomans di la Turquie. Ayen ur heddren ara taɛrabt. Ssneɣ-ten nekkini, xedmeɣ yid-sen les Turcs-agi, Ottomans-agi. Teččamert, a sidi, tẓalla, Allahu Akbar, c'est tout. Wallah, ma yeẓra même pas d acu ذهب محمد فوق الشجرة neɣ علي إلى المدرسة. Ma yeẓra d acu. Nekkni ki yeshel. Nekkni, on est des Berbères, des Kabyles, d Imaziɣen. Nekkni Cacnaq idétruit lferɛun-nni. S usiɣ tettkellixem akken. Ad wen-t-id-ɛawdeɣ. Nekkni Jugurṭa yezzenz Ruma. Acu ad wen-rnuɣ tura nniḍen? Dihya terra-yawen, teskerh-awen lḥayat-nwen. Armi d asmi tt-tekkrexem s waɛrab, tezlam-tt, tewwim aqerruy-is, tḍeqqrem-tt ar lbir, u tḍeqqrem-tt ar lbir bac ur tt-tessen ara wiyaḍ. Mais c'est incroyable. La race pourrie. Amek ad tebɛeḍ wigi? Remarque, yella Bumedyen itbeɛ-it. Ha, colonel Ɛmiruc, ha, wwin-t-id, rran-t ar lḥebs, i lḥerrac. Ameqcic-agi yemmuten akka dagi, ha, yemmut, ugin-as ad yekcem ar tmurt-is. Daxel usenduq, ugin-as ad yekcem ar warraw-is, ad imḍel di taddart-is. Amek i tqeblem akk annect-agi, ha? Ccix Ḥmed. Ccix Ḥmed Larebɛa n At Yiraten. Iɛǧeb-awen Ccix Ḥmed Larebɛa n At Yiraten? Yif-it Ccix Ḥmed-agi tesɛam dagi. Ula ar t-yif, ama d la bogosité, ama la sincérité, ama d imeẓẓuɣen, ama d anzaren, ama d aldayen, ama d axlul, ama d ddin Ṛebbi. Yif-it. Yif Ccix Ḥmed-inna-nwen Larebɛa. Mi daɣen takit 10 kilu n ddheb, 3 imelyaren a winnat. A wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ay at Larebɛa, ma teǧǧam ccix-agi, a wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ma mačči je vous pousse pas à faire quelque chose, mais ad wen-d-iniɣ, lukan d nekkini i yellan din, ḥeqq Rebbi ma yuɣal ad tt-isṭebṭeb. A xuya, xemmeɣ tarbaɛt ad t-nqaqer. Nquqer déjà lecyax nekkni, nquqer-it s yiẓra, s les pneus, nesserɣ-asen ixxamen-nsen. Mais kunwi, vous attendez quoi? Ma tettwaliḍ yiwen d yir zerriɛa, acu yexdem din? Larebɛa-agi nwen neɣ nsen? Acu ssiɛqa-agi? Ad tettraǧum ddewla? Ur tesɛim ara ddewla, d kunwi i d ddewla. Axi nniɣ-awen-id, ma temmteḍ, mačči d ddewla, ad nruḥ ad k-nḍel. Kečč ara kan ɣef 4 n ṣṣbeḥ, ad tawḍeḍ aqabac, ad teqqazeḍ deg unebdu, akal ad tawḍeḍ aqabac, ad d-yuɣal ar igenni. Ma d adfel déjà, ur tesɛiḍ aucun moyen, ni la mairie, ni n ddewla, ni lmir-nni ɣef ay vuṭin, i tt-sbedden, ni chef daïra, ni lkomini, ni lkumisarya-nsen, ni akk, c'est des commis de l'État. Ils n'ont rien à voir avec ta kabilité. Mi kečč ay aqbayli, obligé ad tmeḍleḍ win i k-yemmuten, obligé ad tesseḥluḍ win i k-ihelken. Keččini d aqbayli, c'est normal. Obligé ad txedmeḍ tameɣra, ad tceḍḥeḍ, ad thuzzeḍ iman-ik, ad tedduḍ d aqeffaf, ad tḍeyyɛeḍ lweqt-ik, ad teklaksuniḍ, ad texṣreḍ l'essence, ad tefkeḍ akadu i win ara izewǧen, mačči d ddewla ara ixedmen ccɣel-agi. Aṭas n leḥwayeǧ i yellan nniḍen, mačči ala annect-a. Nniɣ-awen déjà ɣef twizi. Ah, la dalle, mačči d ddewla i k-ixeddmen la dalle. Jamais sliɣ-as akk tagi ḥaca ɣur-neɣ. Ad xedmeḍ la dalle, ad d-awiɣ msakit lɛibad, les jeunes, ah, ad kkaten lemsḥa toute la journée. C'est grave. Anda tella ddewla? Anda tella ddewla? I wacu-yaɣ nekkni? Axxam-nni i tebniḍ akken yeqqim di ddewla, normal. Donc d nettat ara k-t-ibnun. Nettat ara k-iɛawnen ad tzedɣeḍ, mbeɛd temmuteḍ truḥeḍ. Akka xeddmen akk anda di tmura medden. Aḥlil-nneɣ a Rebbi, aḥlil. Donc, ad wen-d-rnuɣ, ad wen-d-ɛawdeɣ, Ccix Ḥmed-agi Larebɛa, ilaq ad t-tessufɣem di Larebɛa. Ceggɛet-as les convocations, les lettres de menace, ddin Rebbi n baba-s, neɣ wtet-tt, neɣ ḍebbret iqerray-nwen ay arrac n Larebɛa. Ccix Ḥmed-agi, i yugin ad d-itimwanyi ɣef xemsa les jeunes-agi, condamnés à mort, xemsa les jeunes, xemsa les jeunes-agi. Ifen-t amelyar lecyax lǧameɛ am Ccix Ḥmed-agi. Amelyar! Xemsa les jeunes-agi d Rebbi i tcewwḍen akkagi i tmurt taqbaylit, condamnés à mort, alors que ulac-iten même pas, Ǧamal-agi. Ilaq ad d-istenyi lkaɣeḍ-agi, i les avocats-agi ad d-istenyi lkaɣeḍ comme quoi arrac-agi ulac-iten ar ɣur-i llan, ruḥen-d nnan-iyi-d fk-aɣ amikru, ad d-nberreḥ comme quoi wagi d-wwin akka mačči d netta i yenɣan, mačči d netta i yesserɣen la Kabylie. D acu tettṛaǧu? 10 kilu n ddheb, 3 imelyaren, 49 condamnés à mort. Ad d-tafem sauf yiwen uqjun. I nekni, 315 brûlés-nni, ur llin les condamnés à mort. I tezmrin-nni, i lmal-nni, i ifurguyen-nni, i ixxamen-nni, i igerdan-nni. Anwa i condamné à mort? Ḥmed Aberkan, neɣ Ferḥat? La ma tsetḥim, ma tneḥcam. Susmet. Acu iruḥen nekkin? Ulac d acu iruḥen. Xedmet ayen i wen-iɛeǧben. Ma nekk nniɣ-d, akka wen-qqareɣ, Ccix Ḥmed-agi Larebɛa, il est complice di tmes, di tmes, je l'accuse. Et je prends mes responsabilités. Il est complice di tmes-nni Larebɛa. Le fait yugi ad d-itimwanyi ɣef xemsa-agi n warrac i yellan yid-s din, as-qqaren fk-aɣ-d amikru, ad nberreḥ belli aqcic-agi wwin-t ddewla i t-id-yewwin, bac ur t-neqqen ara, yugi ad sen-d-ifk amikru, il est complice, il doit être condamné à mort ula d netta. Arrac-agi ad d-ffɣen, netta ad yekcem deg umkan-nsen. Wa 10 kilu n ddheb-agi tefkam, ad tent-id-terrem. Wa d-terrem 10 kilu n ddheb-agi. Parce que ma yella Buyezri-agi d terbaɛt-agi n Ccix Ḥmed xedmen-aɣ un coup, tefka-yasen ddewla iṣurdiyen, ddheb-agi ansi d-yekka? Ansi d-yekka ddin Rebbi 10 kilu n ddheb-agi? Ay a ddin Muḥend, la ssneɣ les bijoutiers msakit, bac ad d-yawi kilu n ddheb, ad ixdem yes aseggas. Les demandes, ssiɛqa, iǧadarmiyen, la police, l'enquête, ssiɛqa, ayennat. Aḥeqq Rebbi, ara ruḥet ar Liḥeddaj, ruḥet ar Liḥeddaj deg Iɛeẓẓugen, deg Iɛekkuren, a wen-d-in. Bac ad d-yawi, ssneɣ At Yanni, ṣḥab At Yanni déjà. Lfeṭṭa. Bac ad d-yawi lfeṭṭa. Alma iɛedda ccreɛ. Alamma yefka rrecwa. Bac ad d-yawi la corail. Ssneɣ kra n warrac n At Yanni xeddmen di Nouvelle Ville, en noir, garage fermé. C'est des amis à moi, xeddmen en noir, la corail-agi. Aḥeqq Rebbi ay atmaten. Ar bac ad d-yawi meskin l'accord-nni. Am yeqqar-as, il faut, ilaq ad ccɣel d la drogue, am akken tewwiḍ la drogue. Kif kif. Voilà, alma tɛeddaḍ-d akk, efk-in ciṭuḥ dagi, ciṭuḥ, efk-as i wihin ciṭuḥ, efk-as i uǧadarmi-nni ciṭuḥ, d wamek ad tessiwḍeḍ. Mi d-tewwḍeḍ mbeɛd ad txedmeḍ lfayda-inek ulac, neɣ ad ternuḍ i ssuma, anwa ad t-yaɣen après, d taqcict-nni ara yaɣen azrar-nni, neɣ d taqcict-nni, neɣ d aqcic-nni ara yaɣen taxatemt-nni, neɣ snesla-nni. Hata, d aqbayli toujours i t-yettaɣen. Donc, ay atmaten, ad wen-d-iniɣ, aṣḥab Larebɛa n At Yiraten, Ccix Ḥmed-agi, il est complice. Déjà, 10 kilu n ddheb-agi, nekkini, armi d tura i d-yewweḍ lexbar, wa c'est une vérité, teslam-t akk kunwi, nekk, Allahumma sliɣ-t, 3 imelyaren, plus baba-s n Ǧamal-agi yeḍleb 10 imelyaren i xemsa warrac i yellan, bac akken ad ten-ikundani, ur d-heddren ara d ṣṣeḥ, ur zmiren ara ad d-ffɣen ad d-inin la vérité, comme quoi llan ar ccix-agi, alors que les avocats ruḥen ar ccix-agi, s-qqaren a weddi, stenyaɣ-d lkaɣeḍ, a Ccix Ḥmed, a Ccix Ḥmed, ad k-ččen Larebɛa, ad k-ččen, ad k-ččen ṣḥab Larebɛa, ass-agi xemsa warrac, ad k-ččen ṣḥab Larebɛa, ad k-ččen. Ad d-hedreḍ la vérité, wa d-hedreḍ deg umikru, ad s-tiniḍ, smeḥt-iyi, ay at Larebɛa, nekk ad refdeɣ lbagaj-iw ad ruḥeɣ, d ṣṣeḥ, la ruḥen-d les jeunes-agi, ur ḥdiren ara i lmut-nsen, ahen d-nessufeɣ, kečč ad truḥeḍ ɣer lḥebs. Wa d-terreḍ 10 kilu n ddheb-agi. Imelyaren-agi ur ten-neḥwaǧ ara, on n'a pas besoin d'argent, nekkni. Mačči s iṣurdiyen i nettɛici nekkni. Nettɛici s lmux, nettɛici s wul, nettɛici ara s iṣurdiyen nekkni. Nettɛici s idammen-nneɣ, s yiles-nneɣ, s laṣel-nneɣ. Tanemmirt-nwen, kunwi i ɣ-d-itebɛen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, iqerḥ-iyi lḥal ɣef ccix lǧameɛ-agi, umi qqaren Ccix Ḥmed, Larebɛa n At Yiraten, ay d-ikkan rrif lkumisarya, donc la complicité tella gar-asen. Iɣaḍ-iyi lḥal akk ɣef les condamnés à mort-nni, surtout ugad ur nelli ara, surtout ugad meḥsub, mačči kan ugad ur nelli ara, xas llan, mačči d nutni i yenɣan, teẓram akk anwa yenɣan. Tura, ilaq nekni, puisque atan tufam-d wi yenɣan Ǧamal-agi, ilaq ad d-tafem wi yesserɣen la Kabylie. Le plus vite possible. Ilaq ad d-tafem wi yesserɣen la Kabylie, ad ten-tkundamim à mort, akken i nefra. Ad nefra. Ilaq ad ten-tkundamim à mort, parce que la Kabylie ɛzizet fell-aneɣ. Tenɣam 315 personnes, qcic meccuc, sserɣem, ama d lmatériel, ama d lmal, iɣersiwen msakit, ur teǧǧim ifrax, ur teǧǧim ibekkan, ur teǧǧim izerman, ur teǧǧim tiɣardmawin, acu ur teǧǧam i tmurt taqbaylit, wamma tizemrin-nni i d-ufan Ṛṛuman, anda ččan les Romains, ruḥent kan akka, amek ur k-ittɣiḍ ara lḥal ay atmaten, ččan deg-sent Iṛumyen, ččan deg-sent Iṛumyen, wwḍen-d Iɛerbuben, sserɣen-aɣ-tent. Awet-as ad tekker a Ḥmed Aberkan. Acḍeḥ tura. Ruḥet ad tceḍḥem tura yennayer. Ruḥet ad tceḍḥem, ruḥ. Ruḥ ad tuzmem ammas-nwen. Dam, baq, rbaq, rbaq. D aya kan i wen-ilaqen. Hat acu mi tessnem kunwi. Aḥlil-nneɣ a Ṛebbi ma lhant tigi.